Soi al collègi Albert Camus, a Barraca, a la Barraca. A la Barraca, òc. E as començat quora d'estudiar l'occitan? A la mairala. Aquò t'agrada? Òc. Perqué? Aimi plan lo parlar e l'escriure. L'escriure tanben? Òc. As pas trobat aquò complicat? Un pauc a la debuta, mas aprèp es bon. E ara? Ara, qualqua pichòta fauta, mas bon. E es que tu, a l'ostal, l'aviás ausida, la lenga? Ieu non, mas mon paire òc. E ton paire te parla de còps? Non. Non? E perqué? Enfin, lo parli pas tròp perque sap pas tròp son mot. N'i a un vesin qu'aima plan me parlar occitan. E tu? Ben òc. Per tu, l'occitan es una lenga de vièlhs o una lenga de joves? Ben, un pauc de vièlhs, mas bon, aimi plan lo parlar. E tu as ausit parlar del drac? Òc. De qu'es aquela bèstia? Es lo filh del diable. Ben, lo caval de la Calquièra. De qu'aviá fach aquel caval? Ben, es disparegut quand èra en tren de traversar lo riu. E alara? Ben, èra mai dificil per los autres de traversar lo riu.